Kơkuh lu met ayŏng nong wa tah jĕ khăp hăng ƀơi eng. Anai hiăp tơlơi Jrai. Ơ met ayŏng nong wa tah jĕ khăp hăng ƀơi eng. Ta nao mơ̆ng tơlơi sĭt nik ană drơi ƀai kơ ƀing ta, djuai hrĕt kơ ƀing ta. Ta nao hăng tơlơi tơpă ană drơi ƀai kơ ƀing ta. Ta nao tơlơi hiam kơ ƀing ta, ba nao mơ̆ng ană ƀôn sang kơ ta. Plơi pla la ƀôn lĕ thâo rơmơ̆ ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Čang huă ƀơ̆ng mơñum, čang ngă tơlơi hiam, tơlơi ăk, tơlơi klă. Anŭn yơh tơkŏ ñu. Samơ̆ ñu ƀing Yuan klin, cộng sản anŭn ƀu brơi ôh ta ngă tơlơi hiam, tơlơi klă. Tơlơi ñu čang ta nao tơlơi sat ƀai, taih čăm, ƀơ̆ng mơñum, djŏp tar tơlơi ngă sat ƀing ană čô ta ană ma túy, ană hăng tơlơi taih mơčăm nă rê, hăng tơlơi ngă sat ƀai, ngă glông glan, glan dăng hăng tơlơi ƀlŏr, kar hăng tơlơi sat ƀai pơkŏn pơkŏn lu biă mă yơh ñu tô brơi kơ ƀing ta. Tơlơi ƀlŏr ñu, tơlơi hăng tơlơi ƀu djơ̆ hăng tơlơi ta čang. Ñu čang ngă tơlơi čŭ sat hăng tơlơi sat ƀai anŭn ƀing cộng sản Yuan klin anŭn. Ta nao mơ̆ng tơlơi đaŏ, ta nao mơ̆ng tơlơi pơpŭ kơ Ơi Adai, tơlơi hiam, tơlơi klă, ñu ƀu brơi ôh. Ñu kơ iâu ta kơtaih ta rĭm mông rĭm hrơi. Yua ta nao đaŏ Ơi Adai, ta pioh mông kơ Ơi Adai. Đaŏ kơ Ơi Adai, čang kơ tơlơi mơ̆ng sang anŏ ta mơ̆ng keh kông, mơ̆ng sang anŏ ta tơhmâo tơlơi Ơi Adai dŏ bĭt hăng ta, ta glŏm lĕ abih tŭm tơlơi sat ƀai, mă mơ̆ng tơlơi, mơ̆ng pơklon kơ rŏh anai. Anŭn yơh ta nao bruă tơlơi čang Ơi Adai brơi ta suaih pral hiam klă, kơ čar pă, čar pă, hmâo Ơi Adai mơak biă mă yơh. Mơ̆ng sang anŏ wơ̆t hăng čar. Mơ̆ng tơlơi keh kông, ta hmâo Ơi Adai mơ̆ng tơlơi keh kông. Ngă ta tơlơi hlŏng hlal, tơlơi đĭ kơ Ơi Adai dih. Anŭn yơh ta kơ đaŏ Ơi Adai. Abih mơ̆ng čar, abih mơ̆ng tơlơi kring pă, kring pă, ta hmâo Ơi Adai yơh mơak. Tơlơi ta hmâo đaŏ Ơi Adai anŭn ƀu ăk ôh, ƀu tơlơi ngă sat ƀai, wơ̆t hăng tơlơi hưp ham pơkŏn pơkŏn. Ơ met ayŏng nong wa hăng tah jĕ, tơlơi kâo ră ruai anai, ƀing Yuan klin kơ nao sem kwưh duah kơ ƀing ta, mơjuă len kơ ƀing ta, ƀu brơi ta nao tơlơi hiam, tơlơi ăk, tơlơi klă, hmâo tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Ñu brơi ta tơlơi ñu brơi ană bă wơ̆t hăng ta pô, wơ̆t hăng ayŏng adơi ta pơkŏn. Brơi mơ̆ng pai, mơ̆ng hăt, mơ̆ng ma túy, djŏp tar tơlơi yơh, ñu ngă tơlơi sat ƀai ñu, ñu ƀu brơi ta ngă tơlơi hiam ôh. Hăng tơlơi ƀing Yuan klin cộng sản anŭn đĭ rai pơ ta. Ta nao tơlơi tơpă ta, tơlơi nao, tơlơi mơhiam, mơak ta, ta anăm huĭ kơ ñu ôh, anăm dŭn kơ ñu ôh, anăm pơnăng ta pơklon ôh, wơ̆t hăng ayŏng adơi ta pơ anai, tơlơi, wơ̆t ayŏng adơi ta pơpă pơpă. Ană drơi ƀai kơ ƀing ta mơ̆ng Tây Nguyên, mơ̆ng tơlơi, mơ̆ng čar Tây Nguyên ta anŭn, pơ tơlơi anih ta pô, sang dŏ anŏ anih ta pô, anih anom lŏn tơnah čuah ga ta pô. Ta anăm huĭ kơ dŭn kơ ñu ôh. Ngă hua adai tơlơi anŭn ta ƀu brơi lĕ. Hăng wơ̆t hăng tơlơi nao tơlơi đaŏ ñu ƀu brơi lĕ. Hăng wơ̆t tơlơi ta buih hăng găt, ñu găn lĕ soh đôč. Ñu brơi tơlơi mơ̆ng tơlơi soh sat hăng tơlơi mă lŏn tơnah čuah ga. Ba nao công ty, ba nao djŏp tar tơlơi yơh, tơlơi sat ñu kơ ta nao ép buộc ană plơi pla kơ ƀing hră ar ñu brơi kơ ta ngă công ty, công ty, tơlơi ƀu brơi đu prăk, ƀu brơi ta mă prăk công ty ñu ôh, ñu kơ lừa ta, ñu kơ brơi ta hăng tơlơi sat ƀai kơ ƀing ñu, čang lŏn tơnah čuah ga ta abih, čang hăng ană tơdăm dra ta abih, pơ ñu, wơ̆t hăng tơlơi lŏn tơnah ta abih mơ̆n. Tui anŭn ñu čang ta kar tơlơi ta ngă hlŭn ñu, tui uaih ñu, hăng tơlơi tui ngă tơlơi, hăng tơlơi tui hăng ñu čang, phiăn ñu čang. Ta ngă phiăn kar hăng ta, ta hmâo lŏn tơnah čuah ga ta pô, ta hmâo hăng tơlơi dưi ta pô, ta hmâo tơlơi hiăp grê ta pô, ñu ƀu brơi ôh, ñu hăt kơ djă akŏ ñu. Djă akŏ ñu, jing ñu kơ djai lĕ ta mơ̆ng tơlơi Yuan lĕ chết mòn. Mơ̆ng sat, mơ̆ng sat. Tui anŭn yơh ñu ngă ta, ñu sĕč ñu ta lu biă mă mơ̆ng Việt Nam ta dih. Mơ̆ng tơlơi hơgŏm ñu djai ta, ngă sat kơ ta. Hiư̆m ta anăm chịu. Hiư̆m ta anăm tơlơi pi ba lĕ mơ̆ng tơlơi ñu ngă soh sat kơ ƀing ta. Rĭm mông rĭm hrơi, brơi ta nao ký kết pơ sa. Hơget ta nao ký kết, nao tơlơi, nao tŭ ư kơ ñu ngă kơ hăng ta. Ta mơ̆ nao tŭ ư kơ ñu ƀing ñu, ñu tŭ nao ép buộc, gŏ juă ta, nao mơ̆ng sŭ kơ ta, huĭ ta nao pioh mông, huĭ ta nao pơpŭ kơ Ơi Adai, ta iâu laĭ kơ Ơi Adai. Tui anŭn yơh ñu ƀu brơi ôh, ñu čang kơ tui hăng tơlơi ñu čang, tui hăng tơlơi ñu djă akŏ ñu kơ djai lĕ ta, iâu ta nao pơ sa rĭm mông rĭm hrơi. Hơwơ̆t brơi ƀing công an ñu, brơi ƀing bí mật ñu, brơi ƀing tơlơi mă bruă asâo kơ ƀing ñu anŭn, nao mơ̆ng sŭ. Tơ tơlơi đủ điểm ñu, pă rơma wơ̆t ñu iâu ta, tơ dua wơ̆t klâo wơ̆t ñu năng sŭ ta. Huĭ ta pioh mông, huĭ ta iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ñu iâu ană bă ană čô ƀing ta nao ký kết, nao ƀu brơi, lĕ anŭn čŏng lĕ ñu, ñu lĕ. Ñu đĭ rai čŏng lĕ ta, čŏng lĕ ta lĕ ƀing Jrai ƀai ta ƀu brơi ta đĭ čar, ƀu brơi ta grŏng, ƀu brơi ta thâo rơgơi, hnâo, huĭ ta hnâo rơgơi hloh kơ ñu. Ñu čang tui anŭn lĕ ñu huĭ lah met yŏng nong wa, ƀing đảng cộng sản anŭn. Wơ̆t ñu ngă kơ anăp kar biă mă hăng tơlơi đaŏ, wơ̆t hăng tơlơi ta duah lĕ čang kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ta. Anăp yơh, met yŏng nong wa ah. Tơlơi kâo ruai čang met yŏng nong wa ta taih jĕ čang thâo hmư̆ tơlơi ñu ngă sat kơ ta, ƀu thâo dơi đă, ƀu thâo lui ôh. Mă mơ̆ng tơlơi ta hmâo tơlơi đaŏ, wơ̆t hăng tơlơi mơ̆ng đưm dih, rai plư, rai iâu ta, rai ngă ta, rai sat ta. Kruh pơ lŏn tơnah, kruh pơ tơlơi đaŏ, kruh pơ tơlơi ană tơdăm dra ta, ană ngă tơlơi tơhan ling kơ ñu, ană dra ta mă bruă pơ čar anai čar dih, nao ngă hlŭn ñu, hăng tơlơi ñu ƀlŏr plư pĕč anŭn, tơlơi anŭn hmâo sĭt hăng kâo ră đĭ, ƀing ayŏng adơi ta thâo hmư̆, thâo ƀuh, amăng tơlơi ruai, hiăp Jrai anai. Tơpă biă mă ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, tơlơi, hăng tơlơi tŭ, tơlơi tơnap tap tŭ, tơlơi gleh glar, tơlơi ruă nuă, taih čăm djai, ană dŏ sang ană sang krư̆, ană dôm pluh thŭn dŏ sang krư̆, ană djai dôm pluh čô dŏ sang krư̆. Tui anŭn yơh, tơlơi ană Jrai ta tŭ, tơlơi tơnap tap gleh glar, hăng tơlơi ur hia. Ơ met yŏng nong wa, taih jĕ khăp hăng ƀơi eng, hmư̆ tơlơi kâo ră, bruă kâo ruai đĭ hăng tơlơi Yuan klin ngă sat ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Mă tơlơi ta hmâo tơlơi đaŏ, wơ̆t hăng mơ̆ng ta ka hmâo tơlơi đaŏ ñu ngă sat kơ ƀing ta. Đưm dih ta ƀu thâo pho, ta ƀu thâo yŭ ngŏ ta hmâo tơlơi đaŏ. Ñu klah hŏk biă mă tui anŭn, ñu kơ đĭ rai, ñu kơ čŏk kơ lŏn ta, mă ƀing čô tâo ta. Ta tŭ tơlơi đaŏ, ta čang thâo tơlơi rơgơi, thâo tơlơi ñu, čao tui kru ñu ngă sat kơ ta, čao tui kru ñu, ñu tơlơi gŏ juă kơ ƀing ta. Tui anŭn yơh ñu ngă sat kơ ta, ñu huĭ ta thâo tơlơi ñu ngă sat ta, huĭ thâo tơlơi ñu mơiă lŏn tơnah čuah ga kơ ta. Či ta hyu pơ čar anai čar dih. Ta hyu phaih pơ čar anai pơ čar dih. Tơlơi ñu ngă sat ta, ñu laĭ ta ƀing bơ̆n FULRO, đối tượng, ñu phản động ñu laĭ ta. Phản động ñu ñu laĭ, ta laĭ khủng bố ñu ñu laĭ. Ñu ngă khủng bố ta, iâu ta rĭm mông rĭm hrơi taih ta. Čang ta ký kết ƀu brơi, đaŏ ƀu brơi, čŏng lĕ ñu ñu laĭ. Ñu đĭ čŏng ta. Djă phao, djă asâo, djă gai, djă tơlơi djŏp ta rơkơi đĭ yuă ta. Đĭ tơl sang tơl anŏ ta, ruh ƀing ană ƀing gơnam ta. Iâu ta čang ký kết, čang kơ lui tơlơi đaŏ, čang lui nao tơlơi hiam, tơlơi ak, tơlơi klă. Čang kơ ƀuh pŭ kơ Ơi Adai ƀu brơi ôh, ñu čang nao ƀŭk mơñum nao ngă tơlơi sat kar hăng ñu čang ta. Tơñil ră tơlơi kar hăng ta bum ta tui anŭn ñu čang ta. Hrơi ta ñŭm pai, hrơi ñŭm pai, ƀu čang sang, ƀu čang anŏ, taih ană, taih nai, taih gơyut gơyâo, djơ̆ asâo klâo ngač, dŏ gŭ juă kơ ta, kra bui, kra mô, dŏ tơ kơ ta, ñŭm pai ƀơ̆ng mơñum ră tơlơi. Ô, ñu nao ƀơ̆ng hrŏm ta wai ƀing añăm bui ta. Ta kra kơ ta dŏ mô thâo ƀơ̆ng nao ƀơ̆ng hrŏm wai, ñu kơ ƀơ̆ng hiam ñu, ak ƀơ̆ng mơñum. Tơlơi ƀing pai ƀing añăm ta ơč, ƀing bơ̆n anŭn nao plư ta. Ñu čang tui anŭn abih ƀing mô, abih ƀing bui, abih ƀing lŏn ta či kra kơ đĭ gơ̆p ta. Tui anŭn ñu čang ta. Yua ta hmâo tơlơi đaŏ, yua ta đaŏ kơ Ơi Adai, pioh mông kơ Ơi Adai, nao tơlơi hiam, hrăm pơ anai čar anai čar dih, nao tơlơi ñu ƀu brơi ôh, ñu huĭ ta gao lĕ ñu, huĭ ta ƀuh kru ñu ngă sat kơ ta. Huĭ ƀuh kru ñu mă lŏn tơnah čuah ga ta, huĭ ta rơgơi hloh kơ ñu, ngă tơlơi ñu gŏ juă kơ ta. Tui anŭn yơh ñu ƀu brơi ôh ta nao tơlơi đaŏ huă ñŭm pai, ta ngă hmiu, Ta ngă tơlơi anai, ta ƀu thâo tui mơ̆n, kơ ta rơgơi mơ̆n, ta huă ñum pai. Ñu ƀu brơi ôh, ñu čang ta mơ̆ng hil, ñum pai ta juă gơ̆p ta, pơdjai gơ̆p ta, rĭm mông rĭm hrơi. Tui anŭn ñu čang ta ƀuh ayŏng taih ayŏng, ƀuh adơi taih adơi, ayŏng taih adơi, amĭ taih ama, ama taih amĭ, ană taih djai ama, ană taih djai amĭ, ñu čang tui anŭn, ngă ma túy, čil ñơl, taih tơlơi hyu djai gơ̆p ta, hyu ngă sat gơ̆p ta, ñu čang tui anŭn, yua ta hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi ngač, nao kơ Ơi Adai, đaŏ kơ Ơi Adai, hrăm bruă anai, hrăm bruă adih, kơ Ơi Adai pơtô brơi ta, nao tơlơi rơgơi, nao tơlơi hơnâo, nao tơlơi thâo čeh anai čeh adih, ñu ƀu brơi ôh, ƀing đảng cộng sản Việt Nam anŭn mơñah tăng tơ̆t, ngă tơlơi mơñah, tơlơi mơñah ñu ƀu thâo lui, ƀu thâo lưh ôh, mơ̆ng ngă tơlơi mơ̆ng Tây Nguyên, mơ̆ng čar Việt Nam, pơ tơlơi Tây Nguyên ta anih Đêga ta anŭn, met ayŏng nong wa. Kâo ră tơlơi ia pra glai, kâo ruai đĭ hăng boh hiăp Yuan klin ngă sat kơ ƀing ta, tơnap biă mă yơh, tơnap kơ rơbai kơ ƀing ta. Anŭn kâo jưh tơ anai, gih hmư̆, gih lăng, gih ĕp, theo dõi brơi, bơni abih bang met ayŏng nong wa ta jĕ kăp ƀơi eng. Kâo jưh tơ anai, bơni abih bang.